Mandai Takarjala Mandal, Mandai Takarjala Mandal, Janajati Morcha, Bharat Mata Ki! Bharat Mata Ki! Bharat Mata Ki! Bharat Mata Ki! Kubuni party yangle haino Bharatiya Janata Party ni bana bai chwng kha kaham yapharo. Kubuni party ni yangle haino chwng Bharatiya Janata Party ni kha kaham yapharo. Kubuni party yangle haino chwng BJP ni bana bai lamsogo. Kubuni party yangle haino chwng kha kaham lamsogo. Kubuni party yangle haino Bharatiya Janata Party ni bana romnai chwng lamsogo. Kubuni party yangle haino chini Bharatiya Janata Party bana romnai kha kaham bai lamsogo. Bharatiya Janata Party jindabad. Mandai Mandal jindabad. Takarjala Mandal jindabad. Bharatiya Janajati Morcha jindabad. Kubuni party yangle haino chwng kha kuba kha bai bangna lamsogo. Kubuni party yangle haino Bharatiya Janata Party bana romnai chwng kha kubai lamsogo. Bande Mataram. Bharatiya Janata Party jindabad. Amit Shah jindabad. Modi ji jindabad. Amit Shah ji jindabad. आज 19 मई 2023, संपूर्णनगर कमेटी की हेल्प पर टाकरजला और मंदाई का तरफ से बीजेपी पार्टी में ज्वाइनिंग किया। मंदाई, टाकरजला और तिपरा मोथा आईपीएफटी का जो लीडर है, बहुत संख्यक लेकर आज बीजेपी में शामिल हुआ। तो ये यही मैसेज है, तिपरा लोगों के लिए मैसेज है और इंडियन पीपल के लिए मैसेज है। मोदी जी का नेतृत्व में जो देश आगे बढ़ रही है, सबका साथ सबका विकास और देश को उन्नति शिखर में लेने के लिए मोदी जी जो कोशिश कर रही है, ये कोशिश पर हम सब एक है। और आने वाला दिन में त्रिपुरा श्रेष्ठ त्रिपुरा जो सुपर स्टेट बनाने के लिए मोदी जी ने जो कमिटेड किया था, वो सक्सेसफुल करने के लिए आज हम सब मौजूद हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ आने वाला दिन में और भी तिपरा मोथा और बीजेपी बहुत सारे पॉलिटिकल पार्टी छोड़कर बीजेपी में शामिल होगा और त्रिपुरा को श्रेष्ठ त्रिपुरा बनाने के लिए, सुपर स्टेट बनाने के लिए हम सब एकता होगा। मोदी जी का नेतृत्व में ये त्रिपुरा प्रॉस्पेरिटी, ट्रैंक्विलिटी और डेवलपमेंट जो हो रहा है, इसको और भी कंटिन्यूअसली ये त्रिपुरा को श्रेष्ठ त्रिपुरा बनाने के लिए हम लोग कोशिश जारी रहेगी। यही आज का मैसेज है और हम सब welcome करते हैं जो तिपरा मोथा का तरफ से, तिपरा मोथा का ही, आईपीएफटी का ब्राइन ब्रदर और तिपरा मोथा का संताराम ब्रदर, वो दोनों का लीडरशिप में और बहुत सारे फैमिली वोटर्स वहाँ पर ज्वाइन हुआ। इसलिए मोदी जी को और जेपी नड्डा जी को, अमित शाह जी को और त्रिपुरा का जो पार्टी का प्रेसिडेंट राजीव दा, चीफ मिनिस्टर मानिक साहा, सबको हम आगे रख कर ही ये त्रिपुरा श्रेष्ठ त्रिपुरा बनाना है, यही आज का मैसेज है। Thank you. Tini Mandai ebo tai Takarjala mondolni bisingoi IPFT tai Tipra Motha yakaoi je BJP phainai rokno chwng lamsokha. Tabuk chwng je borok rok phaijak, borokno chini party ni wngwi chwng borokno tini lamsogwi kha kuphur bai chwng baino panjale samung khlaiwi phainai salo Modi ni je uansukmani no tai Tripura rajyoni Chief Minister Doctor Manik Saha ni uansukmani no abono samung khlainani bagwi protekta prokolpo chini borok rokni nogo sogwi rinani bagwi tini je khapang srangwi je phaimani abono chwng lamsogo. Tai phainai salo chini tini hahai je borok twi kakhlai twi, harwa kakhlai twi je bai phaimani hahai chini 227 poribar ni borok 400 ni upor je voters tini phaimani hai khlaino chwng taibo phaiwi phainai by election, chini parliament election, village committee election ni swkangno ang uansugo CPM, Congress, Tipra Motha abo nil wng thangnai paharo. Aboni bagwino chwng uansugo tai tinini simino chengkha, i chengmani abo 6 mas rokni bisingono abo sijak thangano. Phainai salo parliament election o kainwi kainwi no chwng Modi ji no MP upohar rinai abo tinini simi no chini clear wng thangkha. Je Khumulwng ni phainai tini uansukha saka Khumulwngo aboni silebo taibo kotor khlai joining program khlainai shortly abo tini just chengmani simi se phainai salo taibo wngnai hinwi chwng kha kwrak wngjak. Tai uklok usloliya bwskang agok thangwi somosto chini borokni manthai sathai hukumu mukumuno joto khatorwi tonna bagwi bwkha chongjak, abono chwng borokno lamsokha, hambai. Sir, kaisa swngmung, nwng to kwtal Jonojati Morchani GS mankha. GS mamani yagulo Jonojati Morcha nwng bo bahai khe swkang ri tlangnai? Jonojati Morchani taisa GS wngphamani result no hai ta, ha kakhlaika, hagrok kakhlaika, buini bodol baikha. Tini wngdrobo se aswk hwnkhe bai phainai salo naina bo teibo tamungno. Aswkno hambai. Bharat Mata ki! 19 tarik May 2023, tini oro Champanagar Committee Hall o ekta jogdan sobha. Chwng o sobha phai manjak phaikha chini Rajya Committee ni Bharatiya Janata Party ni leader rok, tai ang Rayon Debbarma, 2012 ni simi chwng party IPFT o kwbangma salno chwng khai phaio. Tini chini Khumulwng division ni netritwe, chini Khumulwng amchaio chwng tini 95 family ebong 340 voter chwng tini chini Da Sikang, chini Da Robindro, tai kwbangma chini Khumulwng division netritwe chwng tini IPFT no yakarwi tini Bharatiya Janata Party no chwng somorthon khlaiwi bwskango chwng Khumulwng amchaio Bharatiya Janata Party no bini jandano chwng tisawi o Khumulwng amchaio kwbangma chini Tiprasani development khlainani o chwng sohojogita khaina hwnwi chwng tini Bharatiya Janata Party o chwng jogdan rwo. Mo nang koina muchungo chini tini phaimani loge loge chwng bai kwbangma borok contact khai tongo. Bwskango bo chwng haino hai Khumulwngo prai 300-400 family hai chwng jogdan ma phinai, bwskango chwng nugwi manai aborok. Moni bagwi aswkno jotono no hambai. Joto yapha kharap lainai palkhe. Media person rokno belai hambai. Tamni hwnkhe 2017 o Choro Paltai hinwi chwng DG prothom chwng join khlaikha Dukmali hatio, 2017 o nirbachon o lorai khlai BJP khomoti phaikha, IPFT ebong BJP. Aboni pore 2023 o teisa nirbachon wngwi teisa khomota phaiphikha. Ang thanai 2021 o ADC nirbachono 16/9/2021 o ang Tipra Motha join khlaikha. Aboni pore 25 mas ni pore ang tini teisa 2023 o ebong tongni May mas tini je 19 May tini teisa Bharatiya Janata Party no hamjagwi ebong Bharatiya Janata Party ni je potaka o samil wngwi tini ang join khlaikha. Tini 12 Takarjola, 2 number booth, 1 number booth, chini 72 family, 72 family ani 1 number booth bai 2 number booth o total na 26 family ebong 72 voter, 72 voter tini oro phai chwng join khlai phaikha. Belai khe chini hambai. Bharatiya Janata Party o. Chini Tipra Motha yakar phaiwi BJP o bana romnai Da Sondaram no chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakar phainai chini Da Sondaram no BJP party o khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Baren.